Ernest Hemingway, Öyküler, Koca Nehir, 2. Bölüm. Sabah güneşin doğmasıyla çadırın içi sıcak olmaya başladı. Nick çadırın girişine gerildi, cibinliğin altından geçip sabaha şöyle bir göz atmak için kafasını uzattı. Çıktığında elleri çimlerden ıslanmıştı. Pantolonu ve ayakkabıları elindeydi. Güneş tepenin üzerine henüz çıkmıştı. Çayır, nehir ve bataklık önünde uzanıyordu. Nehrin diğer tarafında, bataklığın yeşilinde huş ağaçları vardı. Nehir sabahın bu erken saatinde berrak, hızlı ve pürüzsüzdü. 200 metre kadar aşağıda, akıntının ta karşı tarafında 3 tane küçük vardı. Bunlar üzerlerinden akıp giden suyu durgun ve derin hale getiriyorlardı. Nick seyretmeye devam ederken bir vizon nehri bu kütüklerin üzerinden geçip bataklığa girdi. Nick heyecanlanmıştı. Hem sabahın bu erken saatleri hem de nehir de onu heyecanlandıran. Aslında kahvaltı edemeyecek kadar acelesi vardı ama etmesi gerektiğini biliyordu. Küçük bir ateş yaktı ve kahve demliğini üzerine koydu. Su ısınırken Nick boş bir şişe bulup tepenin kenarındaki çayıra indi. Çayır çiğ damlaları ıslanmıştı ve Nick güneş çimleri kurutmadan yem olarak çekirge yakalamak istiyordu. Bir sürü de iyi çekirge buldu. Çimlerin hemen dibindeydiler. Bazıları çimen saplarına tutunmuştu. Çiğ nedeniyle soğuk ve ıslaklardı ve güneş onları ısıtana kadar da zıplayamayacaklardı. Nick orta boylu kahverengi olanları toplayıp şişeye koydu. Sonra bulduğu bir kütüğü ters çevirdi ve kenarda saklanmış yüzlerce çekirge olduğunu gördü. Burası adeta bir çekirge pansiyonuydu. Nick orta boy kahverengi olanlardan 50 kadarını şişeye doldurdu. O çekirgeleri toplarken diğerleri de güneşte ısınıp zıplamaya başladılar. Zıpladıklarında uçuşa geçiyorlardı. Başlangıçta tek bir uçuş yapıyor ve yere indiklerinde kas katı kalıyorlardı. Sanki ölmüş gibi. Nick kahvaltısını bitirdiğinde çekirgelerin her zamanki enerjilerine kavuşmuş olacaklarını biliyordu. Çimenlerin üzerindeki çiğ olmasa bir şişe dolusu iyi çekirge yakalamak bütün gününü alır ve birçoğu da şapkasıyla vurmak zorunda kalacağı için ezilirdi. Akan suda ellerini yıkadı. Nehrin kenarında olmak onu heyecanlandırıyordu. Sonra çadırın yanına döndü. Çekirgeler çimlerin üzerinde kas katı halde zıplamaya çoktan başlamışlardı. Şişedekilerse güneşin ısıtmasıyla birlikte gruplar halinde zıplıyorlardı. Nick çam dalından bir tıkaç yapıp çekirgeler dışarı çıkmasın diye şişenin ağzını kapadı ve hava alabilmeleri için de epey bir açıklık bıraktı. Kütüğü çevirip eski haline getirmişti ve artık oradan her sabah çekirge toplayabileceğini biliyordu. Nick içi zıplayan çekirgelerle dolu şişeyi bir çam ağacının gövdesine dayadı. Bir miktar esmer buğday ununu pütürtüleri gidene kadar hızlıca suyla karıştırdı. Bir fincan un, bir fincan su. Demliğe bir avuç kahve koyup tenekeden çıkardığı bir parça yağı sıcak tavanın içinde cızırdayarak kaynamaya bıraktı. Dumanı tüten tavaya hazırladığı sulu hamuru yavaşça döktü. Karışım tavaya lav gibi yayıldı ve yağ şiddetli bir şekilde sıçradı. Kenarlarda esmer buğday çöreği önce katılaşmaya başladı, sonra kahverengi, en sonda gevrek oldu. Yüzeydeki hamur yavaşça fokurdayarak gözenekli bir hal almaya başlamıştı. Nick taze bir çam dalı parçasıyla kahverengileşen alt tarafı kaldırdı. Tavayı iki yana salladı. Hamurun üstü hala cıvıktı. Zıplatıp döndürmeyi denemeyeceğim diye düşündü. Temiz dal parçasını çöreğin içine iyice altına sokup diğer yüzü çevirdi. Hamur tavanın içinde cızırdadı. Çörek pişince Nick tavayı tekrar yağladı. Kalan hamurun hepsini döktü. Böylece bir küçük bir de büyük daha çıkmış oldu. Nick üzerine elma marmelatıyla kapladığı bir büyük bir de küçük parça yedi. Üçüncü çöreğin üzerine de elma marmelatı sürülüp 2 kere katladı. Yağlı kağıdı sardı ve gömleğini cebine koydu. Marmelat kavanozunu çantaya geri koydu ve 2 tane sandviç yapmak için ekmek kesti. Çantasında büyük bir soğan buldu. Bunu 2'ye kesip ipeksi kabuğunu soydu. Bir parçasını dilimleyip soğanlı sandviçler yaptı. Bunları yağlı kağıda sarıp
haki renkli gömleğinin diğer cebine koydu. Tavayı ızgaranın üzerinde ters çevirdi. Eklediği yoğunlaştırılmış sütle tatlanmış ve sarımsı kahverengi bir renk almış olan kahvesini içti. Kampı toparladı. Küçük, güzel bir kamp olmuştu bu. Nick deri olta kutusundan olta kamışını çıkarıp parçaları birbirine ekledikten sonra kutuyu tekrar çadırın içine itti. Makarayı takıp ipi geçirdi. İpi makaraya dolarken sürekli bir elinden diğerine geçiriyordu. Aksi takdirde kendi ağırlığıyla geriye düşebilirdi. Ağır 2 kat mumlanmış bir misinaydı. Uzun zaman önce 8 dolara almıştı. Havada geriye doğru kalkabilsin diye ağır, hiç ağırlığı olmayan bir sineği fırlatabilmeyi mümkün kılmak için de düz ve ağır üretilmişti. Nick, olta uçlarının durduğu alüminyumdan yapılma kutuyu açtı. Uçlar nemli el bezleri arasına sıkı sarılmıştı. Nick bezleri Sid Ignac'den almıştı. Bağırsaktan yapılmış uçlar ıslak pedlerin arasında yumuşatılmıştı. Nick birini alıp açtı ve ağır misanın ucundaki bir ilmekten bağladı. Başına da bir kanca geçirdi. Küçük, oldukça ince, yaylı bir kancaydı bu. Nick onu kucağında oltayla otururken kanca paketinden çıkarmıştı. İpi sertçe çekerek düğümü ve oltanın yayını kontrol etti. Bu güzel bir histi. Kancanın parmağına girmemesi için dikkat ediyordu. Elinde oltasıyla akıntının aşağısına yürümeye başladı. Çekirgelerle dolu şişe, gevşek ilmekler atılmış bir sırıma bağlı halde boynundan sarkıyordu. Ağ kepçesi kemerine bağlı bir kancaya asılıydı. Omzunda her iki köşesi de kulak şeklinde bağlanmış uzun bir un çuvalı vardı. İp omzunun üzerinden geçiyor, çuval ayaklarına çarpıyordu. Tüm alet edevatı üzerinden sararken Nick kendini tuhaf ve profesyonel anlamda mutlu hissediyordu. Çekirge şişesi göğsünün üzerinde sallanıyordu. Gömleğinin göğüs cepleri öğle yemeğiyle şişkinleşmişti. Suya girdi, bu tam bir şoktu. Pantolonu bacaklarına sımsıkı yapışmıştı. Ayaklarının altındaki çakılları hissedebiliyordu. Su şiddeti gittikçe artan soğuk bir şok gibiydi. Hızla akan su Nick'in bacaklarından içeri giriyordu. Suya adımını attığı yerde seviye dizlerini aşıyordu. Nick akıntıyla birlikte ağır ağır ve güçlükle ilerliyordu. Çakıl taşları ayakkabılarının altında kaynıyordu. Suyun içinde bacaklarının aşağısında oluşan helezonlara baktı ve bir çekirge almak için şişeyi yana doğru eğdi. İlk çekirge şişenin boyun kısmından zıplayıp suya düştü. Nick'in sağ bacağının altındaki girdaba kapılıp akıntının biraz aşağısında yüzeye çıktı. Suyun üzerinde hızla giderken mücadele ediyordu. Sonra hızla suyun pürüzsüzlüğünü bozan bir daire çizerek yok oldu. Bir alabalığa yem olmuştu. Sonra bir başka çekirge kafasını şişeden dışarı çıkardı. Antenleri titreşiyordu. Atlamak için ön bacaklarını şişenin dışına çıkarmaya hazırlanıyordu. Nick onu kafasından tutup ince kancayı çenesinin altından göğsüne ve oradan da karnının alt kısmına geçirdi. Çekirge kancayı ön ayaklarıyla tutup üzerine tütünden kararmış salyasını akıttı. Nick onu suya bıraktı. Olta niyetine kullandığı sopayı sağ elinde tutarak ipi çekirgenin akıntıdaki çekiş yönünün aksine bıraktı. Sol eliyle ipi makaradan kurtarıp serbest bıraktı. Çekirgeyi sudaki küçük dalgaların içinde görebiliyordu. Sonra çekirge gözden kayboldu. Bir şey ipi çekiyordu. Nick gergin ipe asıldı. Bu ilk balığıydı. Artık hayat bulmuş olan sopayı akıntıya karşı tutarken sol eliyle de ipi çekti. Sopa şiddetli bir şekilde büküldü ve ipin ucundaki balık suya çarptı. Nick bunun küçük bir alabalık olduğunu biliyordu. Sopayı dümdüz havaya kaldırdı ve sopa bu çekişin etkisiyle eğildi. Nick sudaki balığın hem kafası hem de bedeniyle ipin nehrin içinde sürekli değişen teğet noktasına karşı şiddetle çırpındığını görebiliyordu. İpi sol eline alıp suya yorgun vuruşlar yapan balığı yüzeye çekti. Sırtı çakıl taşlarının üstünü kaplayan su gibi saydam ve alacalıydı. Yanları ise güneşin altında ışıl ışıldı. Nick sopayı sağ kolunun altına alıp öne eğildi ve sağ elini suya daldırdı. Bir an bile duramayan balığı ıslattığı sağ eliyle
Yakalayıp ağzındaki kancayı çıkardı ve sonra tekrar suya bıraktı. Balık bir süre akıntının içinde kararsız bir şekilde asılı kaldıktan sonra dipteki bir taşın yanına yerleşti. Nick ona dokunmak için uzanıp kolunu dirseğine kadar suya soktu. Balık hareket halindeki suyun içinde hareketsizdi. Taşın yanında çakılların üzerinde öylece duruyordu. Nick'in parmakları onun suyun altındaki pürüzsüz serin bedenine dokununca kaçıverdi. Nehrin dibindeki bir gölgeye karışmıştı. Bir şeyi yok diye düşündü Nick. Sadece yorgun. Balığa dokunmadan önce üzerini kaplayan hassas sümüksü tabakaya zarar gelmesin diye elini ıslatmıştı. Bir alabalığa kuru elle dokunulursa korunmasız kısımları beyaz bir mantarın saldırısına uğruyordu. Nick yıllar önce sağında solunda bir sürü balıkçının olduğu kalabalık nehirlerde balık tutarken pek çok kez bir kayanın yanına sürüklenmiş ya da karnı üste gelecek şekilde bir gölcüğün yüzeyinde duran, üzeri tüy gibi beyaz mantarla kaplanmış ölü balıklara rastlamıştı. Nick nehirde başkalarıyla birlikte balık tutmaktan hoşlanmıyordu. Eğer sizden değillerse her şeyi berbat ediyorlardı. Suyun karşı tarafına geçmekte olan küçük yığınının üstünden akıp giden 45 metre uzunluğundaki sığ suların içinde dizlerinin üst kısmına kadar batmış halde ilerledi. Suda ağır ağır giderken tekrar yem takmadığı kanca da elindeydi. Sığ yerlerde küçük alabalıklar yakalayabileceğini biliyordu ama onları istemiyordu. Günün bu saatinde de sığlıklarda büyük alabalık olmazdı. Su artık derinleşmeye başlamıştı. Keskin ve soğuktu ve uyuluklarına kadar çıkmıştı. İleride küçüklerin üzerinden aşıp geçen bir setin arkasında kaldığı için pürüzsüz akan sular vardı. Karanlık ve çalkantısız sular. Solda çayırın aşağı kenarı, sağda bataklık. Nick sırtını akıntıya verip şişeden bir çekirge aldı. Hayvanı kancaya geçirip şans getirsin diye üstüne tükürdü. Sonra makaradan birkaç metre ip çekip çekirgeyi ileri doğru hızla akan karanlık suların içine fırlattı. Çekirge bir süre kütüklere doğru sürüklendikten sonra ipin ağırlığıyla suyun altına çekildi. Nick sopayı sağ elinde tutup ipin parmaklarının arasından kayıp gitmesine izin verdi. Bir şey ipi uzun uzun kuvvetle çekti. Sopa Nick'in sıkıca asılmasıyla hareketlenip tehlikeli bir hal aldı ve ikiye katlandı. İp gerildi, suyun dışına çıktı. Biraz daha gerildi. Bu ağır, tehlikeli ve sağlam bir çekişti. Nick gerilimin artması durumunda olta kurşununun kırılacağı anı sezip ipi serbest bıraktı. İp hızla boşalırken makaradan mekanik bir çığlık yükseldi. Fazla hızlıydı. İp akmış gitmiş, o aktıkça makaranın sesi artmış ve Nick bunları kontrol edememişti. Makaranın göbek kısmı ortaya çıkmaya başladıkça Nick kalbi heyecandan duracak sandı. Uyluklarına buz gibi çarpan akıntıya arkasını verip makarayı sol elinin baş parmağıyla sertçe çevirdi. Baş parmağının makara çerçevesinin içine sokmak tuhaf bir histi. O bastırdıkça ip aniden sertleşip gerildi ve kütüklerin ilerisinde kocaman bir alabalık sudan dışarı çıktı. O sıçrarken Nick de sopasının ucunu aşağı indirdi. Ama gerginlik azalsın diye onu alçaltırken gerilimin daha da artıp sertliğin iyice belirginleştiğini hissetti. Tabii ki olta kurşunu kırılmıştı. Zembereğin ipi tamamıyla bırakıp keskinleştiğine ve sertleştiğine şüphe yoktu. Sonra birden gevşeyiverdi. Nick ağzı kurumuş ve canı sıkılmış halde makarayı sarmaya başladı. Hayatında hiç bu kadar büyük bir alabalık görmemişti. Zıplarken zapt edilemeyecek bir ağırlığı, gücü ve hacmi vardı. Bir somon büyüklüğündeydi. Nick'in eli titriyordu. Makarayı yavaşça sardı. Bu heyecan ona biraz fazla gelmişti. Kendini hasta gibi hissetti. Sonra otursa daha iyi olacaktı. Olta kurşunu kancanın bağlı olduğu yerden kırılmıştı. Nick onu eline aldı. Dipte bir yerlerde, ışığın çok aşağısında ve kütüklerin altında, çenesindeki kancayla çakıl taşlarının üzerinde kıpırdamadan durmaya çalışan balığı düşündü. Nick, alabalığın dişlerinin kancanın ucunu keseceğini biliyordu. Kanca çenesinin içinde kalacaktı. Balığın öfkeli olduğuna bahse girerdi. O boyutta ne olsa bu duruma öfkelenirdi. O bir alabalıktı ve kancayla sağlam bir şekilde yakalanmıştı.
Bir kaya kadar sağlam. Başlamadan önce de kaya gibiydi. Vay canına, cidden büyük bir balıktı. Cidden duyduğum en büyük alabalıktı. Nick çayıra çıkıp öylece durdu. Pantolonundan ve vıcık vıcık ayakkabılarının içinden sular akıyordu. Biraz ilerideki kütüklerin üzerine oturdu. Duygularını aceleye getirmek istemiyordu. Su dolu ayakkabılarının içinde parmaklarını oynattı ve göğüs cebinden bir sigara çıkardı. Sigarayı yakıp kibriti küplerin altından hızla akan nehre fırlattı. Akıntının içinde salınmakta olan küçücük bir alabalık kibrite doğru sıçradı. Nick bir kahkaha attı. Sigarasını bitirecekti. Sigara içip güneşin altında kuruyarak kütüklerinin üzerinde oturdu. Sırtını ısıtan güneş kıvrılarak ormanın içine giren nehir, sığlıklar, parıldayan ışık, suyun aşındırdığı pürüzsüz kocaman kayalar, nehrin kenarı boyunca uzanan sedir ve kayınlar, güneşin ısıttığı düzgün yüzeyli, kabuksuz kurşuni renkteki kütükler, Nick'in hayal kırıklığı yavaş yavaş kayboldu. Omuzlarına ağrılar saplayan o heyecanla birlikte keskin bir şekilde gelip içine yerleşen hayal kırıklığı hissi yavaşça terk etti onu. Artık her şey yolundaydı. Sopadan bozma oltası kütüklerin üzerinde dururken Nick yeni bir kancaya geçirip misinayı sıkı bir düğüm olana dek çekti. Kancaya yem taktı, sopayı aldı ve suya girmek için derinliğin pek fazla olmadığı kütüklerin ucuna doğru yürüdü. Kütüklerin altında ve ilerisinde derin bir su birikintisi vardı. Nick sığ nehir yatağına ulaşana kadar bataklık kıyısının yakınındaki sığlığın etrafına dolaştı. Sol tarafta çayırın bitip ormanın başladığı yerde koca bir kara ağaç kökünden sökülmüştü. Bir fırtına sırasında devrilmiş, içlerinde çimenlerin büyümeye başladığı kirpas içindeki kökleriyle ormanın içine boylu boyunca uzanmış, nehrin yanında sağlam bir set oluşturmuştu. Nehir köklerinden sökülmüş ağacın kıyısına geliyordu. Nick durduğu yerden suyun akmasıyla nehrin sığ yatağında açılmış olan ve tekerlek izlerini andıran su kanallarını görebiliyordu. Durduğu yer çakıllıydı. İlerisi ise hem çakıllı hem de iri kaya parçalarıyla doluydu. Ağaç köklerinin olduğu yerde kıvrılan nehir yatağı marlıydı ve derin su izlerinin arasında akıntının içinde yeşil yabani otlar vardı. Nick sopayı omzuna atıp öne doğru uzatınca ip de ileri doğru kıvrıldı ve çekirge otların arasındaki derin kanallardan birinin üzerine indi. Bir alabalık tuzağa düştü ve Nick de onu yakaladı. Nick sopayı köklerinden sökülmüş ağaca doğru ve akıntıda geriye doğru sallayarak sürekli dalıp çıkan balığı oynattı. Olta yabani otların yarattığı tehlikeden uzaklaşıp nehrin açıklarına doğru canlıymış gibi eğilip bükülüyordu. Hızla sulara çarpan sopayı tutan Nick alabalığı yanına çekmeyi başardı. Balık çırpınıyor ama hep gidiyordu. Oltanın yayı bazen bu çırpınışlara teslim oluyor, bazen de aniden suyun altına çekiliyor ama sonuçta balığı hep Nick'e getiriyordu. Nick oltayı balığın hareketlerine göre akıntıdan aşağı yavaş yavaş oynatıyordu. Sopayı başının üzerine alıp balığı ağın üzerine çekiyor ve sonra yukarı kaldırıyordu. Alabalığın ağın içindeki ağırlığı hissediliyordu. Sırtı alacalı, yan tarafları gümüş renkli alabalık. Nick onu kancadan kurtardı. Yanları ağır, ele geliyor, alttaki kesici dişlerinin dışarıda kaldığı sağlam bir çene, sonra omuzlarında asılı duran çuvalın içine doğru tüm ağırlığıyla kayan bu koca yaratığı suya doğru indirdi. Nick çuvalın ağzını akıntıya doğru açıp içini suyla doldurdu. Sonra dibi suyun içinde kalacak şekilde yukarı kaldırdı ve su yanlardan akmaya başladı. İçinde dipteki suda hala canlı olan alabalık vardı. Nick akıntının aşağısına doğru gitmeye başladı. Çuval tüm ağırlığıyla ileride suyun içinde duruyor, onu omuzlarından çekiyordu. Hava ısınmaya başlamıştı. Güneş ensesini yakıyordu. Nick güzel bir alabalık yakalamıştı. Bir sürü yakalamak gibi bir derdi yoktu. Nehir artık sılaşıp genişleşmişti. Her iki kıyıda ağaçlar vardı. Sol taraftaki ağaçlar o anki öğle öncesi güneşi altında nehre kısa gölgeler düşürüyordu. Nick her bir gölgenin altında alabalıklar olduğunu biliyordu. Öğleden sonra güneş tepelere doğru uzaklaştığında
Balıklar nehrin diğer tarafındaki serin gölgelerin içinde olacaklardı. En iri olanlar nehrin kenarına yakın yerlerde duracaklardı. Orada, Kara Nehir'de ne zaman isteseniz yakalayabilirdiniz onları. Güneş battığında hepsi akıntının içine doğru yüzerdi. Güneş batmadan hemen önce suyun yüzeyinde insanı kör edecek parıltılar yarattığı sırada akıntının herhangi bir yerinde büyük bir balığa denk gelme ihtimaliniz doğacaktı. Ancak o zaman suyun yüzeyi güneşe tutulmuş bir ayna gibi kör edici olduğu sırada balık yakalamak neredeyse imkansız hale gelecekti. Elbette akıntının yukarısında avlanabilirdiniz ama Kara Nehir ya da bunun gibi bir akarsuyun içinde akıntıya karşı debelenmeniz gerekirdi ve derin bir yere geldiğinizde su üzerinize yığılırdı. Bunca akıntı varken nehrin yukarısında balık tutmak pek de eğlenceli olmazdı. Nick nehrin kenarında olabilecek derin çukurlara bakarak sığlık boyunca ilerledi. Nehrin hemen yanında büyüyen bir kayın ağacının dalları suya doğru sarkmıştı. Nehir yapraklarının altında geri dönüyordu. Böyle bir yerde her zaman alabalık olurdu. Nick o çukurda balık tutmayı düşünmüyordu. Dallara takılacağından adı gibi emindi. Derin görünüyordu gerçi. Çekirgeyi elinden bıraktı ve akıntı hayvanı sarkan dalın altındaki suyun içine çekti. İp sertçe çekildi ve Nick sopaya asıldı. Balık yaprakların ve dalların içinden suyun yarı dışına çıkarak kuvvetlice suya çarptı. İp takılmıştı. Nick asılıp çekince balık kurtuldu. Nick makaraya sardı ve elinde kanca ile nehirden aşağı yürümeye başladı. İleride nehrin sol kıyısına yakın bir yerde kocaman bir kütük vardı. Nick onun içinin boş olduğunu gördü. Nehrin yukarısına bakan kısmından sular yavaşça giriyordu. Kütüğün iki yanından sadece ufak bir dalga yayılıyordu. Su derinleşiyordu. İçi oyuk kütüğün tepesi gri renkte ve kuruydu. Bir kısmı gölgede kalıyordu. Nick çekirge şişesinin tıpasını çıkarırken çekirgelerden biri tıpaya tutundu. Nick eliyle onu alıp kancaya tutturdu ve fırlattı. Suyun üzerindeki çekirge oyuk kütüğün içinden akan suya doğru gidebilsin diye oltayı uzakta tuttu. O oltayı alçaltınca çekirge de suyun üzerinde yüzmeye başladı. İp birden sertçe çekildi ve Nick sopaya asıldı. O canlı his hariç sanki kendisiydi kütüğe kancalanmış olan. Nick balığı suyun dışına çekmeye çalıştı. Balık da geldi tüm ağırlığıyla. İp gevşeyince Nick balığın kurtulduğunu sandı. Sonra onu akıntının içinde çok yakın bir yerde kafasını sallayıp kancadan kurtulmaya çalışırken gördü. Ağzı sıkı sıkı kapalıydı. Berrak suyun içinde kancadan kurtulmaya çalışıyordu. Nick ipi eliyle dolayıp gerginleştirmek için oltayı çevirdi ve balığı ağa çekmeye çalıştı ama balık ipi çekmeye devam etmekle beraber yine gözden kaybolmuştu. Nick onunla akıntıya karşı mücadele ediyor, oltanın yayına karşı suya darbeler indirmesine izin veriyordu. Oltayı sol eline geçirip oltanın üzerindeki ağırlığıyla savaşarak balığın nehrin yukarısına gelmesini sağladı ve sonra da ağın içine aldı. Üzerinden sular akan ağın içinde ağır bir yarım daire gibi olan balığı çıkarıp kancadan kurtardı ve sonra çuvala attı. Çuvalın ağzını açıp içindeki suda kıpırdayan iki koca alabalığa baktı. Gittikçe derinleşen suyun içinde içi oyuk kütüğe doğru ağır ağır ilerledi. Çuvalı başının üzerinden geçirip çıkarırken sudan çıkan balıklar çırpınmaya başladı. Çuvalı balıklar iyice suyun içine girebilsin diye astı. Sonra kendini kütüğün üstüne doğru çekip oturdu. Pantolonundan ve botlarından akan sular nehre karışıyordu. Oltasını indirdi, kütüğün gölgedeki ucuna doğru ilerledi ve cebinden sandviçlerini çıkardı. Sandviçleri soğuk suya daldırdı. Akıntı kırıntıları alıp götürdü. Sandviçleri yiyip bitirdi ve şapkasını nehre daldırıp suyla doldurdu. Su onun içmesinden daha hızlı bir şekilde akıp gitti şapkanın içinden. Kütüğün üzerinde oturduğu gölgelik serindi. Bir sigara çıkarıp yakmak için kibrit çaktı. Kibrit üzerinde ufacık bir iz bırakarak gri ağacın içine gömüldü. Nick kütüğün yan tarafına doğru eğilip sert bir yer aradı ve sonra kibriti çaktı. Sigarasını içerek nehri seyre koyuldu.
İleride nehir daralıp bataklığın içine giriyordu. Nehir pürüzsüzleşip derinleşiyor, bataklık da birbirine yakın duran gövdeleri ve sağlam dalları olan sedir ağaçlarıyla sık ve dolu görünüyordu. Böylesi bir bataklığı yürüyerek geçmek kolay olmazdı. Dallar uzayıp iyice aşağı sarkmıştı. Hareket edebilmek için neredeyse yerle aynı hizada olmanız gerekiyordu. Dalların içinden geçmek mümkün değildi. Bu yüzden bataklıkta yaşayan hayvanlar bu şekilde yaratılmış olmalı diye düşündü Nick. Yanında okumak için bir şeyler getirmiş olmayı istedi. Canı kitap okumak istiyordu. Bataklığa girmek değil. Nehirden aşağı baktı. Koca bir sedir ağacı nehir boyunca eğilmişti. Onun bittiği yerde de nehir bataklığın içine giriyordu. Nick artık oraya gitmek istemiyordu. Su koltuk altlarına kadar yükselirken karaya çıkmanın imkansız olduğu yerlerde büyük alabalıkları yakalamak için çamura bata çıka yürümeye karşı tepkili hissediyordu kendini. Bataklığın kenarları çıplaktı. Koca sedirler yukarıda bir araya geliyor ve birkaç küçük parça dışında güneşin içeri girmesine izin vermiyorlardı. Hızla akan derin sularda yarım yamalak ışık altında balık tutmak çok trajik olurdu. Bataklıkta balık tutmak trajik bir maceraydı. Nick böyle bir şey istemiyordu. Bugün nehirde daha fazla ilerlemek istiyordu. Çakısını çıkarıp açtı ve kütüğe sapladı. Sonra çuvalı çekip uzandı ve alabalıklardan birini çıkardı. Tutmanın epey zor olduğu kuyruk kısmından hala canlı olan balığı kavrayıp kütüğe çarptı. Balık titreyip kas katı kesildi. Nick onu kütüğün gölge kısmına bıraktıktan sonra diğer balığın boynunu da aynı şekilde kırdı. İki balığı kütüğün üzerinde yan yana yatırdı. İyi balıklardı bunlar. Nick arka kısımlarından başlayıp çenelerinin ucuna kadar yararak iki balığı da temizledi. Hayvanların bütün bağırsakları, solungaçları ve dilleri tek parça halinde çıktı. İkisi de erkekti. Uzun gri beyaz çizgiler halinde akışkan, temiz spermleri vardı. Tüm iç organları temiz ve sıkı bir şekilde hep birlikte dışarı çıktı. Nick yenmeyecek bu kısımları vizonlar bulsun diye kıyıya fırlattı. Balıkları nehirde yıkadı, sudaki halleriyle canlı balık gibi duruyorlardı. Renkleri henüz kaybolmamıştı. Ellerini yıkayıp kütüğün üzerinde kuruttu. Sonra balıkları kütüğün üzerine yaydığı çuvala sarıp bohça yaptı ve ağ kepçesinin içine koydu. Çakısı hala bıçak kısmı kütüğe saplı halde duruyordu. Onu çıkardı, tahtanın üstünde temizledi ve cebine koydu. Nick elinde ağ kepçesinin tüm ağırlığıyla sarktığı sopasıyla kütüğün üzerinde ayağa kalktı. Sonra kıyıya sular sıçratarak nehre girdi. Kıyıya çıkıp ormana yüksek kısımlara yöneldi. Kampa dönüyordu. Arkasına baktı. Nehir ağaçların arasından görünüyordu. Önünde bataklıkta balık tutabileceği daha çok gün olacaktı.